kabataan, maglaom daw ang atong syudad. Pero kay ano sugad, tigdalan na baliktad, nababaliwa rinaan. Kang gato si Rizal mga ginyakan, tungod nga nag-iba na ang kabataan. Hayan na, naedad pala hindusi, nag-uuyab-uyab na. Imbis nga mag-arang kalaswaan, lugodan pinanaad man. Imbis nga magtuhay para mahinga upay ngan magkaadahin ka buwason nga maupay at tula, lugod ka kalsadahan. Sige itambay, inong dito, halos di na masaway. Kairugad man iton kaganak, nga nagsasakripisyo nga nagpapakakuri para lamataganhin maupay nga kinabuhi. Tas kamo puro kalurungan la, itiyo ginihimo. Imbis nga makabulig puro lalugod perwisyo, ito niyo gimbabalos. Pagkatapos ang halos pera katuwig nga pag-antos mairaos la kamuha kapuriyan ginihimo. Wantanan tapos yan na nga tagko na kamukon man nagbang pagkag nais mga hino. Halos di na rumispeto, hunahuna agad man niyo iton ira sakripisyo ngan tigan niya. Kunwari hirawaray kamusanglit pagbago na kay diri habang panahon pirmi aadahira. Kabataan paglaom daw ang atong syudad, pero kay anong sugad, nagdala na baliktad ang kabataan. Hayan na kusog pumurmangan magbisyo, pero ha kag anak lagi hapkayan na araw ay daw anay. Pag hindi ka mo maaram, hitong kuri nga iragin na agiyan para la itong niyo mga luho masunod. Tas pag di ka mo natatagan, kamo pa itong nag-iisog ng kabataan. Hayan na di na buot pansagtunan, piling ka sinira maaram na hirahin at tanan noo maaram na kamo. Pero puro kalurungan, pero ha kaopay mo rin nahibabaruan. Yung kabataan na yan na kusog magbuwatin kuan, pero pag nabuko sila labog ka basurahan. Kairugad man ang batag indamay pahit no sa lasan, no pa kang magmamata di na ba pagkurhin na. Kabataan na ano na ang paglaong na wara, sano pa kang magmamata di na ba pagkurhin na. Kay paghugot nga maglabayan, panahon na waray katuturan. Kay pag naginakaraan diri na mababalikan pa. Kami perfecto para man nagdungan man hilabot papriyas kita. May mga maglaing ni binuhatan, biro ginihini-hini taligdan ng subayan nan dalanhan ka matukuran. Kung magpapadara kita ka mga kamalian, waray kitingaran tuwan sanggit pa magpagkuna. Itamaan mga maling ang pagpasuli yan sa laki kinabuhi ang tao panandalian lahat.